Дами и господа, този поздрав е специално направен за Асен Патрона и за неговата любов Вера по случай нейния рожден ден Андаро Баро Ихтиман. За најдобрия од Ихтиман, за Асен единствения. Вали гърми на Асен, всичко му върви. Авела каја гили Асен е пенел, само меромјаке вераке кај си мовило. Лаке живинава, поздрави Авела, специјално кај си лако рожден ден. О, Асен легендата. Пенелов састи, ту миромни, брат ми Асен е вала, баба Радано Ихтиман. А калеорет баса сони 9 на и мощно Андо Баро Ихтиман. Сяка мајка Асен Патрона не ражда, тој е вълк единак. И Симан Будбари фамилија, какапа барав тумен. Асен е пенел кава, поздрави си меромјаке, евераке, тя ми е единствената любов. Андо Баро Ихтиман, ман наши ресен, ман наши перавен. Тој е човекот, канадикен тут вала Асене. О, душмани мерен, о, Асене. Лески ромни Вера пене, на месинјам думо думестена и големите. О, најбаре Андо Ихтиман, за мен са постигнали всичко. Имат къща, валана и красивите родители. Вали гърми на Асен Патрона, пак му върви. О, Асен Патрона, пенел шуден душман. Одеси легендата на Ихтиман, Амаро Шейх 99. Асен Патрона, о баре думу, како баре вилеско. Андо Баро Ихтиман. Вали гърми на Асен, в състезанията пак му върви. Нешунено Асен Патрона. О, патрони, от тарикати, озораво, обарваво, леле, леле. А Галео Ихтиман, ме фамилија наше перавен. Вали гърми на Асен, машината пак му върви. О, Асене, пенел шунен душман, наше перавен, ман. Андо Баро Ихтиман, Одеси легенда од Сони 99. Андо Баро Ихтиман. Студио